Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, yawfjir teq-awq laer maeqnaeq ma. Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 1 lafkhoer, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-euq tsawrhaq deuq nae tsov-euq gar yawf ngaef mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf khavni lof khawf yawf ngaef mae. Yawdaef daefdzaq-eu gharduq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, uqcif yanrle ngae keuvni mrsaef lef khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr-aq, aqyawf yufkhav luf khawf, jaqtuiv dawrtuiv bifnaeq-eu mae laer aer-eu mae. Yawfjir teq-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-awr teq-awr nae, Miqyaer-or, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq bifnaeq laf-awq laer shar-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yawrdawq khofdawq-euq dawqtsuif maeqnaeq laf. Ngar dawq khoerdeuq-anr aqmyanluf cantae ma laer shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae teq-eu yawfjir nymrjir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 1, Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Gawqneqlir laer kur-eu yaer-euq aqyuif tiq ghaq, aqyawf-euq nymrjir-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef-eu yawfjir tiqjir pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqyawf-aq, guiqlanq saflar paw ghaqkhav-awr, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq miqshawr yaq dawqtawvluf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Shaq-eu yanq-eu Yurdav tsawrhaq-anr aqyawf cawba-awr, Miqyaer-anr maqcaevler ni guiqlanq shar-eu yaer aqyuif tiq ghaq pyeuf-eu mae. Tiqnan-aq, uqcif uqtaw paw aqyawf guiqlanq sharluf ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq yawjawr gar oe-awr nae, Gawqneqlir-or laer kur-eu tersar-anr aqyawf yagaq-awr yamawr-awr cawqguv ir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Taqguv. Nawq nae guiqlanq shar-euq jeq-anr hawr-eu, nawq nae aqcawq-anr cawba naeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mirnae, nawq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Nawr, ghaqkhaer Beqtuvluv-anr bikur laq-ir-awr, aqyawf maeq gar narhaq-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Gawqneqlir aqyawf-euq tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq Beqtuvluv-anr bisheuq laq-ir-awr, Beqtuvluv larkeuv-awr guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Paeqyaq mayaq luf kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq-euq dawq-anr yagaq-awr ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr jan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq darnaeq gar maqya daq-eu uqtaf, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq caevdov dzeur-euq mae. Shirtaq-euq lof-aer dur-eu tsawrhaqzaq deuq, Miqyaer-euq yaqyo-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf-awr, arnan khoernan heugar keuvle taq-euq mae. Aqyawf dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawdaef yadaef taef-a. Miqyaer daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq yaqyo khawf dovle duq pyeufni janrnaeq-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq yaqyo-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrhaq-euq yaqyo mae. Garkawv heu khmq-anr taqyanq ler. Shirdzeur-euq tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq dawq yagaq-eu arnan keuvle luf mae. Lmqbymr lafkhoer nae dovle-awr, yawmuiq jeq mr-euq tsawrhaq, yawmuiq jeq ya, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Marmarni guiqlanq huiq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu deuq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, sanqbof heu taf-anr khar gui-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawq heudeuq-anr yagaq-eu lafkhoer, heugar khar boftaq-euq garkawv deuq-anr khar nar khaqgeuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Heugar kharaer taq-eu jeq dawqtawvluf keuvle-eu dawqpae paelar taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khoerlof-aer jan nar, Sanqpaq Miqyaer-anr yaguv-eu garkawv siqnya lar-awr, Miqyaer nae baetaq-euq yaqsiq tsawrganr nawr yamawr taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr bif-eu ghaq mae. Tsawrganr khawr-eu noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq aqyawf-euq khaqmae-anr nae dovle-euq mae. Byae-eu jeq iqdaeq iqcae bidov lar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq yawlaeq dawqtawvluf-anr daeqkaq nya-eu mae. Yawlaeq jeq-anr iqbax pyaeq nya-eu tsawrhaq, ghoer-eu tsawrhaq bimyaq lar-awr, yawlaeq ja povpov-eu tsawrhaq ghawq-ir ghae-ir ni mr-eu mae. Dacuir nae maqyeuv-euq aqda, yawqha-euq zaq-anr maqgaq-a. Yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawkhav khav-aer maeq-eu tsov-eu mae. Byae-eu tsawrhaq naeq-aer mawrner saef-awr dzaqtaf-eu-aq, ghoer cawq naeq-aer janyoer dzaqtaf-eu lof-aer khawf maqtawq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer arsaq saq-eu dawqpae paelar-eu mae. Khoermirnae, nawmaf guiqlanq sharnya-eu gharduq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni nyaeftaeq-awr, yawbeur beur laer daef-awq. Dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu jeq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq zifdan ni gaq-eu jeq mae. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, myaq duidui-eu iqbax-anr daekaq yaf nya-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jirjov maqngeur nar, jirjov nuijeq taqbi dar. Khoerlof-aer mr nar, zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf gar dur-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf shiqshaq jir-euq ghawrmawr mawrdo heu-aq, yashir mae. Shir-awr Aqkar Miqyaer nae yarkhaq yabi dar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan maqhageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu saflar yashir mae. Aqduimaf banq-eu muv-eu deuq hawr-eu iqbax-euq lafkhoer shirluf ngae, aqdui-aq, jeular ngae Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ngae, iqbax mrmr-aer daef-eu mirnae, guiqlanq saflar paw shir-euq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, guiqlanq saflar paw shirluf khawf, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef laf-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-euq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae mae. Mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr aqdui Kali naeq-aer ya uvlanr ni, Miqyaer nae aqdui-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr bimawr laf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer anr-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqkar kayir keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq Miqyaer khoerlof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Kakhof-eu jeq yanya-eu heu-aq, laejae-awr mr-eu shar-eu baqdanae yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer arpoeq maqsar-aer yawf ngaef-aer biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq mawrdo heu-aq, shir-euq nar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar mawrdo-anr nae caevdov shaw-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawnyir 59, yawhuiq 7 yawnyir 59 lafkhoer-eu, aqcawq saqteqpaq-anr bisaef-eu laer khaqlo biluf ngae, saqteqpaq guiqlanq shar-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq saflar-anr khageuf naeqlaf laer shar ngae, saqteqpaq-euq saflar-anr Yeqsur khageuf naeq-eu mae. Khoernar, saqteqpaq saf caev-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqteqpaq mq-anr ghawrleur khawf ngae, Miqyaer-euq armar paw Yeqsur yawfluf gar yamawr-euq mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq jir jir ler ngae, guvkhar maqya-a. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu saflar-anr khageuf-awr, aqyawf jawrgar bijawr lar-euq mae. Aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghofkhof ir-awr, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofler-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan nar, maqjan-eu deuq-euq saflar-aq, maqghofler nya-a. Teumirnae, aryamq maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Ghawrmawr-aq, saflar maqanr nar, shir-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeqkeuv-aer maqjan nar, yawshir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mawrdo ghawqshir-euq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a siq. Saflar mawrdo-anr nae dov-ir-eu mirnae, mawrdo mirtsaq pyeufkhof ir khawf, saflar-aq, mawrdo-anr nae dov-ir-euq nar, saflar jawrduq-anr jawrle-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19, yawhuiq 3 yawnyir 19-anr hawsher. Miqyaer aqyawf nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-euq lof-aer, nawr mirtsaq-anr maqya ghof ur ir khoerkeuvni, nawq nae kharka jaq-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, nawr yadzaq taef-a. Aerkhawf, arsiq arnuiv binuiv lar-eu gharduq, nawr gar mr-eu kuqpyur kuqcar juni yamr saefle taef-a. Nawq-anr mirtsaq shaqjaev yur-awr taev taq-eu lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeuf khof ur-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq mirtsaq heusiq khoertav shiqshaq jir pi-awr nae khardaef le-euq yawqghaq navluf shir-eu jeq-anr maqcaev buq nya-eu mirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tiqjeq taef-aer noeqtmq-eu jeq jav mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, saflar paw, saflar ghawrmawr yawshuif ya-awr, shir-eu mirkhanq-anr maqya ir ni mq khoertav-anr mqmaq maqbyav yarzir yajawr le mae. Aqdui-euq mawrdo shiqshaq jir paw yashir-eu-aq, iqbax baqdanae Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu uqtaf, daef-eu saflar siqbuir lanma-anr ya ir-eu ghaq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq ya ir-eu mae. Tiqjeq-iq maqnoeq siq maqnoeq mawr nya, sarjax maqif, aqcawq-anr maqgaq, ghawqshaq gaq-eu nuima khawf maqanr, teulof-aer daef-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu uqtaf, maqjan-eu mirnae, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu geur-eu mae. Tsawrhaq yawbae ghaq nae mrbanq-euq mirnae, pyeufdov lar-eu jeq-aq, yawf ngaef-aer bif-eu guiqlanq-anr maqdur-a. Tiqpov taef-aer mrbanq-eu khawf, yarkhaq darnaeq-awr, khaeq-eu khav-eu gar yadaq mae. Ghawqmyani mrbanq-eu khawf, yawf ngaef-aer bif-eu guiqlanq baqdanae jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Tsawrhaq yawbae ghaq nae mrbanq-eu mirnae shir-eu jeq, aqyawf baqdanae uvlanr luf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu, yawtsaq yawdawr-euq lafsawq-anr ya-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali baqdanae daef-awr aqdir uvlanr luf mae. Tsawrhaq yawbae ghaq nae mrbanq-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf-anr Miqyaer yarkhaq darcaev taq-euq mae. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, daqoq siqbuir lanma-anr bi shaq-ir-eu gharduq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yarkhaq maeqdzaq heu khmq-anr buq ir-eu mae. Siqbuir lanma-anr maqya ir ni buq ir-eu mae. Jeq mirnae buq ir-eu garma danr ta laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr jeq mr-euq mirnae, yawtsaq yawdawr jeq pyeuflar nya-eu garma danr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq laer aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-euq Yeqsur Kali mae. Teubaqda nae, Yeqsur Kali-anr khar ghoe kharjan-eu deuq dawqtawvluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, saflar yadaef mae. Tsawrhaq yawbae ghaq maqnar khaqgeuf-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuflar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq narkhaq geuf-eu mirnae, narkhaq geuf-eu ghaq-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Banq-eu muiv-eu jeq myaqlarni zanrdawq khofdawq javle-euq mae. Aerkhawf, iqbax myaqlar-eu khoertsanr Miqyaer-euq guiqlanq myaqdzaeq lar-eu mae. Shir-eu jeq baqdanae iqbax uvlanr-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae guiqlanq uvlanr luf mae. Guiqlanq baqdanae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir bidaef laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu jeq-aq, aqdui Kalizaq deuq guv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Saflar mawrdo-anr nae dov-ir-euq nar, Yeqsur naeq-aer jawrler-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar gar guv duidui lar paq-aer ghae-eu, daqoq siqbuir lanma miqdzaq dof-awr, irbuir buir-eu maqcaevler-eu lanlanma-anr puq-ir-awr yasaq saefle mae. Tsawrhaq aqgeu deuq yapuf ir-eu nga laer aernar, guvnya-eu tsawrhaq, maqjan-eu tsawrhaq, jawflaf ni ghae-eu deuq tsawrhaq, aqcawq-anr lavsaef-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, naef-anr uqduq tanq-awr, naef-anr lawr-eu saer-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, dawqtawvluf miqdzaq miqdzar dzar shuir dofluf-eu lan-anr yapuf ir-eu mae. Khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 11 khawr-eu 15, yawhuiq 20, yawnyir 11 khawr-eu 15-anr keuvni hawsher. Yorhaq aer-eu, pyurdeuqni ghae-eu nuirmanq manqma khawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq ma. Mq khawr-eu mir aqyawf-euq maeqshi maqjawr ni caev-awr jawrkhar maqpar ya mae. Shir-euq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf nuirmanq manqma khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof deuq pantaq-euq mae. saflar daef-eu jalar khawf pantaq-euq mae. Shir-euq tsawrhaq deuq nae mr-eu shar-euq sanqbof khoerdeuq-euq lafkhoer bofanr taq-eu lof-aer, bofanr taq-euq khoerdeuq-anr hawhaw-aer aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer darnaeq laf gar yadaq mae. Shir-eu jeq-anr maqaer, shir-eu mirkhanq-anr maqaer, miqdzaq lan-anr bafpuq-eu mae. Miqdzaq lan khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr maqbof anr taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, miqdzaq lanma-anr bafpuq-eu mae. Teumirnae, daefngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjanr nar, lan teulan-anr mar mar ni yapuq-ir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawfjir teq-eu hawr-eu tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu arsaq saqduq garkawv mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir mawf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir mawf lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae laf. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav za